မင်္ဂလာပါဒီနေ့ lesson မှာတော့ grade 11 chemistry သင်ယူဟောင်း chapter 8ကမေးခွန်းဟောင်းအမေးအဖြေတချို့ကိုဖြေပြပေးထားပါတယ် Number 1 Studying from marble how would you prepare nitro lime bleaching powder cook lime slaked lime နဲ့ gypsum မေးခွန်းက marble ဆိုတဲ့ထုံးကျောက်ကနေအောက်မှာဖော်ပြထားတဲ့အမျိုးအစား၅မျိုးကိုဘယ်လို prepare လုပ်မလဲလို့မေးထားတာပါဒါကို equation နဲ့ဖော်ပြရုံပါပဲNumber 1 marble to nitro lime အဖြေကို Swansball equation နဲ့ပဲဖော်ပြထားပါတယ် CaCO3 marble ကိုအပူပေးခြင်းအပြင် CaO + CO2 ရမယ်အဲ့ဒီရလာတဲ့ CaO ကိုကာဗွန်နဲ့ပေါင်းပြီးတော့မီးပူပေးလိုက်တဲ့အခါမှာ CaC2 calcium carbide နဲ့ +CO ရမယ်ရလာတဲ့ CaC2 ဖြစ်တဲ့ calcium carbide ကို nitrogen နဲ့ပေါင်းပြီးအပူပေးတဲ့အခါမှာCaCN2 plus ကာဗွန်ကိုရပါမယ်။အဲ့ဒီ CaCN2 ကို nitro lime သို့မဟုတ် calcium cyanamide လို့ခေါ်ပြီးမြေဩဇာအဖြစ်အသုံးပြုနိုင်ပါတယ်။နောက်တစ်ပုဒ် marble to bleaching powder marble CaCO3 သူ့ကိုအပူပေးခြင်းအပြင် CaO နဲ့ CO2 ရမယ်။ရလာတဲ့ CaO calcium oxide ကိုရေနဲ့ပေါင်းတဲ့အခါမှာ calcium hydroxide slaked lime ရမယ်။ CaOH twice calcium hydroxide ကို chlorine နဲ့ပေါင်းလို့ရှိရင် CaOCl2.H2O bleaching powder ကိုရပါမယ်။ 3 marble to quick lime quick lime ဆိုတာမဖောက်ထုံးကိုပြောတာ CaCO3 marble ကနေအပူပေးခြင်းအပြင် CaO quick lime နဲ့ CO2 ကိုရပါမယ်။နောက်တစ်ပုဒ် marble to slaked lime slaked lime ဆိုတာဖောက်ထုံးCaCO3 marble ကိုအပူပေးခြင်းအပြင် quick lime ဖြစ်တဲ့ CaO နဲ့ CO2 ရမယ်။ရလာတဲ့ CaO ကို H2O နဲ့ပေါင်းလို့ရှိရင် CaOH strike slaked lime ကိုရပါမယ်။ဒါရှေ့မှာလည်းဆရာမတို့ပြောခဲ့ပြီးသား။ Marble to gypsum Marble CaCO3 ကို dilute hydrochloric acid နဲ့ပေါင်းခြင်းအပြင် CaCl2 calcium chloride plus H2O plus CO2 ကိုရမယ်။ရလာတဲ့ CaCl2 calcium chloride ကို sulfuric acid H2SO4 ရဲ့ H2O ရဲ့ပေါင်းခြင်းအဖြစ် CaSO4.2H2O gypsum ရမယ် plus 2HCl ပါ Number 2 Starting from aluminum foil how would you prepare anhydrous aluminum chloride and alumina anhydrous aluminum chloride ကိုဘယ်လိုရအောင်လုပ်မလဲဆိုရင် aluminum ကို chlorine နဲ့ပေါင်းပြီးတော့အပူပေးခြင်းအဖြစ် anhydrous aluminum chloride AlCl3 ကိုရပါမယ်Number 2ရဲ့နောက်တစ်ခုက aluminum ကနေ alumina Al2O3 ဆိုတဲ့ aluminum oxide ကိုဘယ်လိုရအောင်လုပ်မလဲအဲ့တော့ aluminum ကို chlorine နဲ့ပေါင်းမယ်အပူပေးခြင်းအပြင် AlCl3 aluminum chloride ကိုရမယ်ရလာတဲ့ aluminum chloride AlCl3 ကို sodium hydroxide နဲ့ပေါင်းလို့ရှိရင် aluminum hydroxide AlOH3 နဲ့ NaCl ကိုရမယ်ရလာတဲ့ AlOH3 aluminum hydroxide ကိုအပူပေးလို့ရှိရင်ဆရာမတို့လိုချင်တဲ့ alumina Al2O3 ဆိုတဲ့ aluminum oxide plus H2O ကိုရပါမယ်။ Number 3 Starting from lead-2 oxide how would you prepare lead-2 chloride and sodium plumbite lead-2 oxide ကနေပြီးတော့ lead-2 chloride ကိုဘယ်လိုထုတ်မလဲ lead-2 oxide PbO ကို dilute hydrochloric acid နဲ့ပေါင်းခြင်းအဖြစ်ဖြည်းညှင်းစွာဓာတ်ပြုပြီးတော့ lead-2 chloride PbCl2 နဲ့ H2O ကိုရပါမယ်။နောက်တစ်ခုကlead-2 oxide ကနေ sodium plumbite ကိုဘယ်လိုရအောင်ထုတ်မလဲ lead-2 oxide ကို sodium hydroxide နဲ့ပေါင်းခြင်းအပြင် Na2PbO2 ဆိုတဲ့ sodium plumbite plus H2O ကိုရပါမယ်။ Number 4 Give an account on the manufacture of sodium hydroxide by the electrolysis of brine solution brine solution ဆိုတာ saturated sodium chloride solution ကိုပြောတာဒီ sodium chloride solution ကနေ sodium hydroxide မြောက်များထုတ်တာကိုဆရာမဒီမှာအချက်လေးတွေနဲ့ဖြည့်ပြထားပါတယ် Number 1 Sodium hydroxide is prepared by the electrolysis of a saturated solution of sodium chloride brine solution Sodium hydroxide solution ကို brine solution ကိုလျှပ်စစ်နည်းနဲ့ဖြိုခွဲခြင်းအပြင်အမြောက်များထုတ်လုပ်နိုင်တယ် Number 2 Chlorine resulting from the electrolysis is evolved at the graphite anode ဒီလိုလျှပ်စစ်နဲ့ဖြိုခွဲခြင်းအပြင် graphite anode မှာ chlorine ဓာတ်ငွေ့ထွက်လာပါတယ် Number 3 At the mercury cathode the sodium ions are discharged where they react with the mercury to form
sodium amalgam ကတ်သုံးမှာ mercury electrode ကိုထားပြီးတော့အဲ့ဒီ mercury မှာ sodium metal တွေ deposit ကတ်တင်ပါတယ်အဲ့ဒီကတ်တင်လာတဲ့ sodium ဟာ mercury ကတ်သုံးနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ sodium amalgam ဆိုတဲ့သတ္တုစက်ကိုဖြစ်ပေါ်လာတယ် Number 4 Then the amalgam reacts with water in the receiving tank to form sodium hydroxide solution and liberate hydrogen စောစောကဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ sodium amalgam ကို receiving tank ထဲမှာရေနဲ့ပေါင်းတဲ့အခါမှာ sodium hydroxide solution နဲ့ hydrogen gas ကိုရရှိပါတယ် Number 5 The reactions involved in this process are as follows ဆိုပြီးတော့ electrolysis နည်းနဲ့ဖြိုခွဲခြင်းအပြင်ကတ်သုံးတဲ့ anode မှာဖြစ်ပေါ်တဲ့ chemical reaction နှစ်ခုကိုဆက်မရေးပြရပါမယ် Chemical equations တွေကတော့ 2NaCl plus 2xHg arrow 2NaHgX plus Cl2 NaHgX က sodium amalgam မှာရလာတဲ့ 2NaHgX ကို plus 2H2O နဲ့ပေါင်းတဲ့အခါမှာ 2NaOH plus H2 plus နဲ့ 2xHg ရပါမယ်ဒီနေရာမှာ X ဆိုတဲ့သဘောကတော့ mercury အရေးအတွက်ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုဆရာမတို့ကိုးစားပြုဖော်ပြတာပါရရှိလာတဲ့ sodium hydroxide ဟာအဖြူရောင် deliquescent solid ဖြစ်တယ်သူဟာရေမှာအလွယ်တကူပျော်ဝင်နိုင်ပြီးတော့ heat အပူထွက်ဓာတ်ပြုခြင်းဖြစ်ပါတယ် very strong alkali ဖြစ်ပြီးတော့ဆရာမတို့အသားတွေကိုလောင်ကျွမ်းစေတယ်ဒါကြောင့်သူ့ကို caustic ဆိုတာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်နောက် lesson မှာလည်း chapter 9ကလက်ကျန်အမေးအဖြေတချို့ကိုဆက်ပြီးတော့ဖြေပေးပါဦးမယ် see you next lessons bye bye